Governu aprova projetu dekretu-lei rejime jurídiku protesaun sosiál ba traballadór ne'ebé moras. Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ceu Brites, ne'ebé ko'alia kona-ba subsídiu ba traballadór ne'ebé moras, ne'ebé durante ne'e hala'o ona kontribuisaun tuir rejime kontributivu seguransa sosiál. Diploma ne'e kria subsídiu ida ba traballadór sira ne'ebé rejistadu iha rejime kontributivu, hodi hetan subsídiu bainhira moras no labele hetan saláriu husi empregadór. Ohin mós deside dekretu-lei ida aprova hodi kriasaun subsídiu moras nian, kontestu rejime kontributivu seguransa sosiál nian, ne'ebé traballadór sira kontribui. Subsídiu ne'e moras nian, bolu subsídiu de doensa, ne'e para kuandu traballadór sira moras karik, sira iha direitu simu subsídiu durante tempu ne'ebé sira moras. Hola mós desizaun sobre reforsu protesaun sosiál ninian, para atu redús dezigualdades iha setór públiku no setór privadu, no prevene mós enkargus adisionais ba patraun sira, forsas empregadoras. Medida ne'e hakarak atu hametin protesaun sosiál iha situasaun sira moras nian, hodi hamenus dezigualdade entre setór públiku no privadu sira, no mós evita kustu adisionál sira ba entidade empregadór sira, hodi prevene risku husi aumentu dezempregu. Subsídiu moras nian ne'e sei atribui tuir rekerimentu, bazeia ba sertifikasaun médika ne'ebé fó sai husi Servisu Nasionál Saúde, no nia valór sei korresponde ba persentajen ida husi saláriu referénsia nian, husi pursentu 60 to'o pursentu 80, depende ba durasaun inkapasidade nian. Períodu másimu subsídiu nian mak loron 120, no bele estende to'o loron 365, iha kazu sira moras grave nian ne'ebé komprovada. Lamberto da Silva, Aderto Ximenes, GMN.